Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid daraini, amin. Fa in a'malta al-awwala, ni caro dio. Caro nok berdome. Bilo kito beramal hok pertamo, kito nok berdome hok yang keduo mace mano? Kalu lah kito amal yang keduo, mako kito keno domekan akan yang pertamo mace mano? Fa in a'malta, yo duo tu yo. Duo tu yo tepak. Tepak kalu kecek panje pun itu situ yo. Fa in a'malta al-awwala, maka jika mengamallah oleh engkau al-awwala, yakni al-amila al-awwala, akan amal yang pertamo. Kito mano tahu ma'mul tu, kito wi ising-ising tu lah. Ma'mul tu, kalu kito tengok, nah, samo ado isim zohir ataupun isim domir. Ma'mul tu, dio tak syarat keno kepado isim zohir semato. Ma'mul tu lah. Ha, tu. Haza syamilun liz-zahiri wal mudmari. Ado dale. Ha, tu. Pado kato qauluhu wa yata'akhkharu ma'mulun aw aktsaru. Haza syamilun liz-zahiri wal mudmari. Ha, hok misal tu, hok kito dok caro dulu isim zohir belako ma'mul dio tu. Samo ado satu ma'mul ataupun duo ma'mul. Mako isim zohir belako. Tapi kalu dio ado dale suja'i dio ado tu. Yo misal hok ma'mul tu isim domir ado jugo. Ma darabtu. Gapo namo dio? Illa iyyaka. Ha, syatama. Syatamtu ke keno tahu lah. Tiada pukul lah oleh aku. Syatama, syatama baloh ke. Nah, wallahu a'lam lah. Illa iyyaka, melainkan akan dikau. Ha, tu. Mako akan dikau tu panggil ma'mul isim domir. Wa qumtu wa qa'adtu bika. Ha ni, ha iyyaka tu panggil jadi ma'mul mansub. Wa qumtu wa qa'adtu bika. Ha ni ore panggil masalah. Berdirilah oleh aku dan duduklah oleh aku bika, ko engkau. Ore panggil bika ni, ore panggil, bika ka tu panggil isim domir. Ha, isim domir. Ore panggil ha ni ma'mul majrur. Ha, gitu. Makno ma'mul ni samo ado isim zohir ataupun isim domir yang buleh belako. Masalah gapo? Masalah amil tu. Samo ado isim ataupun fi'il, tak kiro. Ha, dio jadi luah sikit. Ha, situ tu. Fa in a'malta al-awwala admarta fis tsani kullama yahtaju ilaihi min marfu'in wa mansubin wa majrurin. Maka jika mengamallah oleh engkau akan amil yang pertama. Makno amil yang pertamo lah, ore panggil didapatkan, buleh mendapatkan akan ma'mul, hok ma'mul tu lah. Ha, ma'mul hok belake tu. Ha, gitu. Makno tu kito wi kepado amil yang pertamo. Makno beramal isim yang, amil yang pertamo lah beramal pado ma'mul. Adapun amil yang keduo tu, ore panggil tak ado buleh kali kepado ma'mul. Fa in a'malta al-awwala admarta fis tsani. Nah, nescaya mendomir lah oleh engkau, berdomir lah. Fis tsani, pado amil yang keduo. Ha, kullama yahtaju ilaihi. Akan tiap-tiap barang yang berhajatlah ia as-tsani, ilaihi, kepadanya, kepada ma. Makno dio berhajat. Ha, dio berhajat kepado ma'mul. Tapi ore panggil, ha, doh, kito domirkan akan dio. Kerano isim, kito isim panggil ma'mul tu, kito wi kepado amil yang pertamo. Apo namo ma yahtaju ilaih? Min marfu'in, daripado ma'mul marfu', wa mansubin, dan ma'mul mansub, wa majrurin, dan ma'mul majrur. Habih dulu. Ha, ado sikit. Ha, ado sikit baco dulu. Dio mau mari, jadi nok baco lagi tadi. Tak apo. Wa zalika, dan bermula demikian itu nahwu. Maka dan bermula demikian itu rujuk pado mano? Rujuk pado a'malta. Dio rujuk pado mano? وذلك، ومثال ذلك إعمال الأول. Ha, ومثال ذلك إعمال الأول. إعمال الأول, lepah tu rujuk pada أضمرت في الثاني tu lah. Mano misal bagi mengamalkan akan yang pertamo, mendomirkan pado amil yang duo. نحو ialah seumpamo قام وقعدا. قعدا ado alif dio. قام, قام tu, nah, fi'il nok kepado fa'il. أخوا isim maka madi tu jadi fa'il bagi قام. Adapun قعدا yo tokleh. Ha, buleh kepado قام, أخواك tu. أخواك yo tasniah ke. Mako قعدا kito berdomir jadi وقعدا gitu. Ha, sejak ni lah. Ha. قاما وقعدا, yo ado alif. Ado. Yo ado alif. Dale Qotrun Nada yo takdok ado alif. Jadi قاما, ha, tu mufrad. قعدا، وقعدا, yo ado alif. أخواك jadi fa'il bagi قاما. Jadi أخواك isim tu buleh kepado قاما amil yang pertamo. Mako قعدا amil yang pertamo kito berdomir dio. Ha, kito berdomir dio alif. قاما, berdirilah. أخواك, oleh duo saudaro engkau. وقعدا, dan duduklah oleh keduo-duo, yakni أخواك saudaro engkau. وقاما، وقاما، وقاما. قام tu ore panggil amil yang pertamo yang beramal lah kepado أخواك alif belake. Adapun ضربا وضربا tu, kito mendomirkan akan dio. Hok ni misal bagi mansub. Tadi misal bagi hok marfu'. Ha, misal bagi من مرفوع, marfu' tu. Makno tu قعدا alif tu domir, lagi pulo domir marfu'. وقاما، وقاما وضربتهما أخواك. قام, amil yang pertamo, lepah tu yo beramal kepado أخواك alif belake. Nah, makno قاما telah berdirilah oleh أخواك duo saudaro engkau. Adapun ضربا, ha, ضربت, ataupun kito ضربت. Mako kito berdomirkan akan di ضربت. وضربت. Ha, tu, وضربتهما. Hasil dio وقاما وضربت. Lepah tu أخواك. Ado. Yang kito pakai bubuh lah. Mako ore panggil bilo kito amal amil yang pertamo قام, mako di amil yang duo ضربت tu keno buh domir. Jadi ضربتهما. قاما أخواك. Berdirilah oleh duo saudaro engkau. وضربت, yakni وضربتهما. Dan pukullah oleh aku akan duo-duo akan أخواك. وقاما, قام ni beramal, ومررت بهما أخواك. Mako ore panggil قام tu fi'il. أخواك alif belake jadi fa'il bagi قام. Adapun masalah مررت tu, kito mendomirkan akan dio. Ha, tu, بهما. Mako بهما ni keno kepado domir majrur. Misal bagi majrur. Hok mulo-mulo قعدا tu, ore panggil marfu'. Masalah ضربتهما، هما tu, ore panggil mansub, domir mansub. مررت بهما، بهما tu, هما tu. Ore panggil misal bagi, ore panggil domir hok majrur. وقاما ومررت بهما أخواك. وقاما, ha, tu fa'il dio أخواك tu lah. Dan berdirilah oleh duo saudaro engkau. Lepah tu ومررت بهما. Dan lalulah oleh aku ko duo-duo ko أخواك tu. Dio. Asal dio قاما ومررت أخواك dio. وذلك, dan berdemikian itu. وذلك, dan berdemikian itu. Dan berdemikian itu, yo wak lah nah. Ha, ako tigo. وذلك, dan berdemikian itu. Ha, إعمالك في الثاني كل ما يحتاج. Rujuk kepado ni rujuk kepado Yo wak ino. إعمالك في الثاني. Ha, إعمالك في الثاني. Nah. كل ما يحتاج إليه ni. Yo wak situ. حاصل وثابت. Hasil lah ia dan sabit lah ia ذلك. لأن الاسم المتنازع فيه. Kerano bahawaso isim yang dibubuh-bubuh padonyo, pado isim. Mano Al-isma al-mutanaza' fih, wa huwa, bermula ia isma mutanaza' fih tu kena kepada akhawaka. Fil misali, pada misal tu. Ha, pada misal ni, ya, semua tu ya misal, sama ada misal pertama, misal dua, misal tiga tu, ha, ya misal dengan akhawaka belaka. Maka misal pertama, akhawaka tu. Pada misal-misal tu lah. Pada misal-misal yang tiga ni. Sama ada misal pertama, misal dua, misal tiga tu, maka akhawaka belaka tu. Qama wa qa'ada akhawaka. Maka akhawaka tu benda isim yang direbutkan oleh qama dengan qa'ada. Nah, pada akhawaka pada misal yang kedua serupa ke? Dan pada misal yang tiga serupa juga. Maka orang panggil isim mutanaza' fih kena pada akhawaka, pada misal tadi lah. Pada misal, tiga-tiga misal tadi lah. Ha, apa tu? Oh, ni khabar bagi inna. Li'anna al-ismal mutanaza' fih, khabar dia, fi niyati taqdimi. Pada niat mendulu. Pada niat, pada takdir, pada niat didulukan akan dia lah. Makna didulu pada takdir. Didulu pada takdir. Pada niat ni. Kita ada lah nah. Ha, ia jadi fa'il ke? Ia dulu lah. Misalnya, qama wa qa'ada akhawaka, misal pertama. Maka seolah akhawaka pada niat, pada takdir, ia jatuh kamar daripada qama. Qama akhawaka. Ha, dia. Menjadi, lepas tu wa qa'ada. Ha, dia. Lepas tu qa'ada tu takdir huma rojok pada akhawaka. Jadi rojok lek ape jugalah. Pada niat takdir. Pada niat takdim. Ha, orang panggil dulu pada martabah, orang panggil. Pada takdir tu, ia dulu. Nah, wa huwa akhawaka tu fil misal tu. Ha. Fi niyati taqdimi jadi khabar bagi anna, bagi khabar bagi anna lah. Tadkala li annal ismal mutanaza' fih tu adalah fi niyati taqdimi, pada niat mendulu. Pada niat dulu. Yakni dulu pada takdir lah. Fad-dhamiru, lepas tu dhamir pun dah. Kita ada qama akhawaka, lepas tu wa qa'ada. Dhamir kena alih tu. Alih tu. Pada misal yang pertama. Wad-dhamiru, dan bermula dhamir. Wa in 'ada 'ala mutaakhirin lafzan. Pada ada jika adalah ia, wawul hal. Wal hal kembalilah ia. Wawul hal in zaidah. Ia itu. Wal hal. Ha, ni. Ha. Kembalilah ia, ia dhamir, 'ala mutaakhirin lafzan. Di atas lafaz yang kemudian. Tapi orang panggil 'ada tu 'ada 'ala mutaakhirin lafzan pada lafaz. Pada lafaz kan kita pada sebut te deh. Maka rojok kepada alif belakang sungguh. Sebab qa'ada tu. Lepas tu rojok mana tu? Akhawaka alif belakang. Ha, tu. Orang panggil pada kita berlafaz ni. Pada sebut te ni. Qama wa qa'ada pada akhawaka. Akhawaka rojok jatuh kamar dia pada dhamir. Sedangkan dhamir ni tak rojok alif belakang. Tapi rojok pada lafaz ni. Mutaakhirin lafzan tu tak apa. Nah, lakinnahu mutaqaddimun rutbatan. Tetapi, ha, dah. Bermula dhamir. Ha, walhal kembalilah ia mutaakhirin lafzan. Tapi lakinnahu, tetapi nya dhamir tu mutaqaddimun rutbatan. Kena dak? Tetapi nyo dhamir. Ai, kena ke dak? Ini rojok sini. Dan bermula dhamir jika kembalilah walhal, jika walhal ada kembalilah ia dhamir 'ala mutaakhirin lafzan. Lakinnahu, tetapi nya dhamir. Oh, gitu. Rojok dhamir. Lakinnahu, tetapi nyo dhamir tu. Mutaqaddimun rutbatan, terdululah ia nisbah martabah. Ha, ni. Dhamir, ana qa'ada, kito misal. Qa'ada. Dhamir di sini, iaitu alif pado qa'ada. Ha, tu. Abang huma pado lafaz darabtu. Ha, hima di lafaz bihi tu. Tu dhamir. Wad dhamiru wa in ada ala mutaakhir lafzan. Dan jika padahal kembalilah ia di atas lafaz yang terkemudian pada lafaz. Mutaakhirin keno kepado akhawat ka tu. Pado lafaznyo, pado kito sebut nyo, qa'ada, apo tu alif tu rujuk mano? Akhawat ka alif belake. Ha, deh. Lakinnahu, ha, deh. Keno rujuk dhamir. Mutaakhirin. Kembalilah ia di atas mutaakhirin. Lakinnahu dhamir dio. Yang dio merujuk situ belako. Wa in ada, jika kembalilah, padahal kembalilah ia dhamir tu di atas lafaz yang kemudian. Nah, lafaz yang kemudian pado sebute pado lafaz. Tetapinyo mutaakhirin. Mutaqaddimun lafzan. Ha, keno rujuk dhamir. Dhamir, tetapinyo dhamir tu terdululah iyo. Nah, buke dhamir tu pasal terdulu. Keno dak? Ha, deh. Buke dhamir terdulu. Supo akhawat ka misalnyo deh. Qama wa qa'ada akhawat ka. Akhawat ka tu tertakhir pado lafaz. Tapi akhawat ka tu ore panggil terdulu pado martabat. Ha, gitu. Pado martabat yang dulu. Akhawat ka asal dio, qama akhawat ka deh. Nah, deh. Lepah tu wa qa'ada. Nah, pado lafaz akhawat ka tu kemudian. Tapi ore panggil pado martabat akhawat ka tu dulu. Ha, gitu yo nok kato napok. Deh. Ha, deh. Keno rujuk dhamir. Ado merujuk mano? Kerano bahaso isim mutanaza' fih, wa huwa isim mutanaza' fih tu akhawat ka. Fil misal. Adolah ia pado niat takdim, pado niat dulu. Pado dhamir tu, mako bermudhamir tu. Wa in ada, jika kembali, bagi. Walhal kembalilah ia dhamir tu di atas mutaakhirin lafzan. Mutaakhirin lafzan keno pado akhawat ka tu. Tetapinyo dhamir tu. Hai, gino, tetapi dhamir. Tetapinyo akhawat ka tu. Isim mutanaza' fih tu. Mutaqaddimun rutbatan. Terdululah iyo pado martabat. Itu doh. Hai. Keno tak gi rujuk situ napok? Ke mano? Yo kiro gini. Qama wa qa'ada akhawat ka. Dhamir ni, yo tak soh kalu rujuk alif kemudian. Tapi kalu kemudian di segi lafaz, di segi sebute, akhawat yo duduk belake sungguh. Tapi martabat yo duduk dulu. Mako ore panggil dhamir tu buleh rujuk kepado lafaz, kemudian pado lafaz, tapi terdulu pado martabat. Kerano martabat akhawat ka yo jadi fa'il bagi qama. Bermakno pado pihak takdir qama akhawat ka. Lepah tu wa qa'ada tu. Rujuk pado akhawat ka tu. Buleh. Kerano akhawat ka tu terdulu pado martabatan. Ha, gitu. Kito bahaso napok ko tu? Ha, sebab itu dio merujuk pado dhamir tu. Wallahualam tak reti kito. Tapi kalu kito reti rujuk pado nun. Wa in ada ala lafzin mutaakhirin. Jika ada padahal kembalilah ia, rujuklah ia, kembalilah ia dhamir di atas lafaz yang kemudian. Apo lafaz kemudian? Yakni lafaz akhawaka tu lah. Tapi kemudian lafzan pada sebutan, pada talaffuz. Lakinnahu, tetapinyo orang panggil lafaz yang kemudian tu. Ha, tu lakinnahu mutaakhirin tu. Nampak rujuk situ. Lafaz yang kemudian pada lafaz tu mutaqaddimu rutbatan. Nampak situ. Lakinnahu, tetapinyo lafzin mutaakhirin. Lafzan sani tu mutaqaddimun rutbatan. Dulu pada martabat. Pada lafaz ia dari belakang, tapi martabat ia dulu pada dhamir. Ni. Nampak kotor. Oh, kita nampak lah. Ni. Ha, ni. Lepas tu dia mau tengok tek. Ha, tak saing jangan ikut. Ha, orang panggil, kalau tak kena jangan ikut deh. Fa in a'maltas tsaniya, maka jika hok tadi cara kita amal yang pertama. Lepas tu cara kita buat amal yang kedua. Wa in a'maltas tsaniya, dan jika mengamal lah engkau akan hok yang kedua dia. Hok yang kedua ke, hok yang tiga, tak kira lah. Hok akhir dia. Sini wak dua misal je ni. Ha, ni. Dua, ya dua ya. Amal dua. Fa inihtajal awwalu, maka jika menghajatilah oleh amal yang pertama. Ila marfu'in, kepada ma'mul dia marfu'. Admartahu, nescaya mendomirlah oleh engkau akan dia, akan marfu' tu. Ha, faqulta, maka katalah oleh engkau. Qama. Ha, domir. Qama dia. Mana tak? Wa qa'ada akhawaka. Maka orang panggil akhawaka boleh kepada qa'ada. Maka di qama tu, amil yang pertama tu, mendomirkan akan dia. Kalulah kita ada makmul dia tu marfu', kena boleh berdomir. Nah, asal tak boleh nak kata qama wa qa'ada akhawaka, tak boleh. Dia kena berdomir, jadi qama gitu. Qama wa qa'ada akhawaka. Ha, tu. Tapi, ha, tu, tapi kan. Nah, tapi nak wak lah tu. Kalau kita wak sikit sudah dah. Wak sikit lah tu. Ha, cara bodoh-bodoh gitulah. Orang reti tu dia tak nak sikit ke apa. Nah, kalau kita sikit bising bodoh-bodoh gitulah. Ha, deh. Ha, jadilah tu. Hok tadi tak apalah. Mana tahu domir, qama, alif deh, alif tasniyah deh. Nah, ia rujuk sebab qa'ada dulu deh. Qama wa qa'ada akhawaka. Qa'ada domir tasniyah tu. Rujuk kepada akhawaka alif belakang. Tak apa. Kerana apa? Kerana walaupun akhawaka tu ia duk belakang, makna ulang. Tapi nedak, orang panggil pada talaffuz pada belafaz. Tapi ia dulu pada martabatan. Adapun, ha, hok ni, ni mana? Qama. Ha, dah. Lepas tu rujuk pada akhawaka. Sedangkan kita tu qama alif tasniyah. Alif domir. Lepas tu rujuk kepada akhawaka. Akhawaka ni, ko mana? Nampak-nampak lafaz, nampak talaffuz pada ni. Martabat pada ni. Ha, ada, ada. Ada. Lepas tu nak wak lah tu. Kalau kita kira kaedah dia. Domir ia tak rujuk kepada lafaz yang kemudian, lafzan wa rutbatan. Hok ni nak wak lah ni. Nampak rujuk alif tu, rujuk pada akhawaka tu kedua-dua tu. Rujuk pada akhawaka belaka tu. Pada akhawaka, ia jatuh kemudian lafzan. Ia jatuh alif belakang pada martabatan. Ha. Ha, ni. Lepas tu kok mana? Nak kata baik mana pula. Ha. Lepas tu kena berdomir, ya? Ha, dua domir. Bila domir rujuk alif belakang, sah? Tak sah. Apa? Ha, kena ubah. Ha, kena ubah. Kerana domir marfu' ia nak asah tak boleh. Ha, dah. Domir marfu' ia nak asah tak boleh. Kerana orang panggil ni sini belakang tengok. Innama u'tubira fil marfu'. Maaf pada marfu' tak apa. Kerana apa? Li'annahu ghairu salihin lis-sukut. Nak buai tak boleh. Kalau kita kira kaedah, dia tak boleh berubah domir dia. Kerana domir membawa pada rujuk kepada lafaz kemudian tu, lafzan wa rutbatan, dia tak boleh. Tapi dimaaf. Kerana apa dimaaf? Kerano dio tu marfu'. Dan marfu' tak, ore panggil tak patut bagi gugur. Ghairu salihin lis-sukut. Ha, tu pun doh. Dio belako doh tu. Tapi belako tak apo, maaf. Ha, dio ado berupo maaf pado masalah dhamir marfu' tu. Pehe lagi. Ha, deh. Lepah tu, oh. Yo kade-kade napok yo tekoh ni yo, tekoh baco ni yo. Lepah tu kiro napok, napok. Belum pado tu tak dok napok gitu. Deh, faqulta qama wa qa'ada akhawaka. Habih. Kalulah kito tu, amil yang pertamo berhajat pado marfu', keno-keno keno buat dhamir. Nah, walaupun dhamir tu rujuk kepado murja' ilaih dio tu, lafaz alif belake, lafzan wa rutbatan, tak apo, dimaafkan. Kerano ore panggil dhamir marfu', apo nak panggil, bendo marfu' ni tak patut bagi buwe. Kerano dio ni umdah. Allahu Akbar. Wa inihtaja, hok tu kalulah, dah. Hok tu lah kiro bendo tu, jiko berhajat yang pertamo pado marfu'. Kalu jiko berhajatlah oleh amil yang pertamo pado mansub ataupun makhfud ataupun majrur. Hok ni nak buat dhamir tak leh. Dio ado tafsir pun doh. Wa inihtaja ila mansubin, dan jiko menghajatilah io, io awal, amil yang pertamo, ila mansubin, kepado ma'mul mansub, au makhfudin, atau pado ma'mul yang makhfud, hok makhfud ataupun hok majrur. Nah, hok ni ni, nak ubah dhamir tak leh. Hazaftahu. Nescaya menghazaflah oleh engkau akan dio, akan gapo, akan mansub ataupun majrur tadi. Mansubin au majrurin tadi. Faqulta, maka katolah oleh engkau. Nak ubah dhamir tak leh. Darabtu. Darabtu tu fi'il fa'il. Maka io berhajat pado akhawaka tu menjadi maf'ul pado darabtu. Keno baco akhawaika lah. Tapi ore panggil, tak leh lah nak wi kepado darabtu. Kerano buleh kepado akhawaka tu, buleh kepado darabani. Wa darabani akhawaka. Dan pukullah oleh aku. So, deh. Dan pukulkan akan aku oleh duo saudaro engkau. Akhawaka baco rafa' deh. Ha, jadi fa'il bagi darabani. Darabtu tu. Ha, deh. Darabtu fi'il fa'il. Maka ore panggil ma'mul dio tu, dio keno nasab. Mansub, mansub dah. Maka kito tu, nak kato darabtuhuma tak buleh. Ha, nak kato darabtuhuma tak buleh. Kerano tadi ya. Bilo kito takdir darabtuhuma, huma tu rujuk pado akhawaka. Rujuk kepado lafaz yang kemudian lafzan wa rutbatan, tak buleh. Ha, deh. Lepah tu tak maaf. Ha, itu tak maaf. Tak serupo marfu' maaf. Wa marartu wa mararra bi akhawaka. Wa marartu. Marartu wa marra bi akhawaka. Makno tu sini gapo ni? Nah, deh. Marra makno akhawaka tu buleh kepado marra doh. Maka marartu tu, ha, deh. Nak kato marartu bihima tak buleh. Ha, kerano bilo kito takdir bihima, hima tu rujuk pado akhawaka. Rujuk alif belake pun doh, tak buleh. Ha, sebab tu, soh takdir. Ha, hazaftahu. Wa marartu, lalulah oleh aku. Yang ni kok kedua-dua dah. Wa marra bi akhawaka. Dan lalukan kok ku oleh duo saudaro engkau. Neh, wala taqul, dan tiada boleh katolah oleh engkau darabtuhuma, darabtuhuma pado misal yang pertamo tu. Dio keno kato darabtu ya. Darabtu wa darabani akhawaka. Kito nak takdir dhamir mansub dio tak buleh. Nak takdir kato darabtuhuma, lepah tu wa darabani akhawaka tak buleh. Nak wak seperti mano marfu' tak buleh. Nah, dio keno buwe, tak leh takdir dhamir. Tak leh bubuh dhamir, tak leh mendhamirkan kepado amil yang pertamo tu dhamir mansub tak buleh. Wa marartu bihima, tak leh ke? Kito nak takdir wi kepado amil yang pertamo tu, ore panggil ma'mul majrur dio tak buleh. Sebab apo tak buleh? Ha, dah. Wala taqul. Li'anna 'awdad dhamir ala ma ta'akhkhara lafzan wa rutbatan. Ha, ni dah. Kerano bahaso mengembalikan akan dhamir. Ala ma, di atas barang, di atas murja' ilaih dio. Nah, ta'akhkhara, yang tertakhir lah ia ma. Tertakhir lafzan wa rutbatan, pado sebute dan pado martabat. Ni, rujuk buleh rujuk kembali ni. Rujuk, ha, kalu kito tu takhir pado lafzan wa la rutbatan, ni tak ado apo tu. Tapi hok ni, masalah gapo? Dhamir nak rujuk kepado lafaz yang kemudian. Kemudian lafzan wa rutbatan. Tak buleh. Gitu. Ya, dari situ dulu. Kerano bahaso kembali dhamir di atas barang. Murja' ilaih lah. Ha, ta'akhkhara yang tertakhir lah ye ma. Nah, tertakhir sini lafzan pada sebutan. Lafzan makna talafuzan ni. Wa rutbatan dan martabat. Ha, martabat kalu kito takdir pun, lafaz tu jadi kemudian. Innamaghfira, sungguh dimaafkan dio. Aidud dhamir ala ma ta'akhkhara lafzan wa rutbatan tu. Nah, dimaaf fil marfu'i pada marfu' ya. Ha, suku masalah pertamo tu. Buleh takdir qama wa qa'ada akhawaka buleh. Pada alif tu, rujuk kepada lafaz akhawaka. Lafaz akhawaka tu, ore panggil duk kemudian pada dhamir. Lagi pula lafzan wa rutbatan kemudian dio tu. Tak maaf. Tak maaf. Dah, dah, dah. Maaf. Kerano apo? Kerano dhamir marfu'. Innamaghfira, sungguh dimaafkan dio. Aidud dhamir ala ma ta'akhkhara lafzan wa rutbatan tu. Fil marfu', pada makmum marfu' saja. Pada misal pertamo lah. Li'annahu, kerano bahwasanya marfu' ni, makmum marfu' ni, ghairu salihin lis-sukut, makna tak patut bagi kito nak bergugur, nak buai, nak hazaf kenakan dio, tak leh. Kerano dio umdah ai bagi. Wala kazalikal mansubu. Wala kazalika kal marfu'. Dan tiada seperti demikian marfu'. Mansubu, makmum mansub, wal majruru, makmum majrur tak leh. Nah, pada pihak hok marfu' lah, hok marfu'. Hok marfu' dio kato gini. Kalu la mansub ni wak lah nah. Wala kazalika mansub wal majruru, dio kato. Yakni, kazalika kal marfu'. Ka sini fi adami sulu, ya, wa ina suluhihi. Fi adami suluhihi. Ha, ughfira. Ha, rujuk pada salihi dio. Ha, salihi, suluhi. Suluhi dio. Dio buat gitu. Suluhihi. Dio kato fi adami suluhihi lis-sukut. Pada pihak tiada patutnyo marfu' bagi sukut. Dah. Ha, jadi masalah kalu hok marfu' ke, nak hazaf tak leh lah. Kerano tiada patut bagi nak buai, nak buai tak leh. Adapun masalah mansub majrur tu tak serupa. Bermakna kata patut bagi gugur. Nah, patut bagi gugur. Nah, gitu. Bereh. Wa laisa minat tanazu' qaulu Imri'il Qais. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Deh, deh. Bahasa deh dah. Tak deh pun tak ada alan tu. Ha.